Shalom, selamat malam Bapak Ibu Saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus. Senang rasanya kita boleh berjumpa dalam ibadah lentera malam pada saat ini. Sukacita yang luar biasa di bulan Desember. Suasana Natal mulai terasa. Dan kiranya kita semua Bapak Ibu Saudara-saudara boleh diberikan kekuatan dan kesehatan dalam menyambut hari Natal yang bahagia ini. Bapak Ibu Saudara-saudara, pada malam hari ini kita bersama dengan Bapak Pendeta Daud Kaluring yang akan menaburkan firman Tuhan pada malam hari ini. Selamat malam Pak Pendeta. Selamat bongi. Apa kareba? Kareba melo. Ya, kure sumanga. Dengan tema kuasan napuang tu mendoloan. Dan pada malam hari ini juga kita bersama dengan teman-teman kita yang akan memimpin kita dalam pujian pada malam hari ini. Ada saudara kita Immanuel Patrick Pabunta dan Lebianto Batara. Selamat malam. Apa kabar? Baik. Ya, puji Tuhan. Dan pada saat ini Bapak Ibu Saudara-saudara, saya akan menyampaikan kepada kita semua, bagi yang rindu untuk kita doakan pada malam hari ini, silakan menuliskan pokok doanya di kolom komentar live pada saat ini, atau dapat mengirim pokok doanya melalui hotline Solidio Rantepao di 0822 1913. Dan mari kita menyiapkan hati kita pada malam hari ini. Kita memfokuskan hati kita kepada Tuhan dan kita mendengarkan pujian Kaulah Harapan. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku tanpa Tuhan yang di sampingku. Ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku tanpa Tuhan yang di sampingku. Ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku,
lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Ku pandang wajahmu dan berseru, pertolonganku datang darimu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Kaulah harapan dalam hidupku. Salamat bongi lako kita mintu solanasang tona pakaborok puang matua nenek na taranak totumampata mangkata perang itu Pak Pudian kuma opuang kamu unte manda itu limangku umparakai kalumingkangku sia tontong urinding pal anak ia motolok nolain akatuan lan Pak kaborokna sia mamasena puang matua kure sumanga lante allo totemo mentama miki bulan sang pulo dua Buddha mo teme apa di pasaka di para kaimelo mo teme ma rupa-rupa agan tulata angkaran laun tamui tediona allo kaparanuan latanan untuk kadana puang matua lante kami nombanta dolo dio mai latanan nung te kadana puang matua mai komita masambayang ki pudi ki pakala abi komi puang ambek mamase lan kadatuan suruga puang tontong medaranai nenek mesisolan lan mintu allo katuangki temetoroan tomi pakaboro tontong parannu masannang opuang belanna ki patongan sia ki kanasai kumua tak milambakan ni sia tak mitoyang lan may mintu agan katuangki ia moto opuang ki tontong mamali umpamadatu komi. Tontong ki kamali tu kadami, tontong ki kamali opuang matua tu kadatuammi. Nalambi atun na laki basa siya laki nandung tu kadami. Kada kaboro, kada kaparanuan, kada pa apakilala pa apakananna. Kamasemi tu tommi tu lama kada. Ia temi toruan tomatuangki. Lalanna te banua kabusungan, ladio na luongan banua pantan simisa. Lami daranay opuang natarimay te kadammi, natarimay te dio na alukmi, lan kapatonganan siya kaparanuan, lan sangan na puang ki puang Yesu, puang pela abak dosa kasalangki, ulan di pangantaan na puang penamasalo ki masambaya. Amin. Lan may sura Pak Tole, tukadan na puang matua, lata basa, pasala pitu, angka 97, saya laku angka 20 karuah. Ulangan pasal 7 ayat 17 sampai ayat yang ke-28. Iate kadan na puang, diona pak pakilalan na puang, ulen di Musa lako taun na to Israel, ton na lamentama mo tondok Kanaan tuto Israel. Apa na kuat tu pak pakilalan na puang? Apa na kuat tu kada pak pakanan na? Lata basa, te kadan na puang matua, lan may Pak Tole pasala pitu angka 97 saya laku 20 karwa. Nah kuate kadan na puang matua. Ia kelan ni penaammu mukua. Ia te bangsa marapuan na aku. Umbalaku kuah unulai lan may tondok na. Da'mu kataku tu tau iya to. Pengkilalay bangi tu apa na pogau puang kapenombammu lako Firaun. Siya mintu to Mesir. Ia mo tu kadipandasan kapua tumutiro mintu tanda kalle-kallean. Mintu tanda manga 5 mawatang siya takia tiete. Tete dio tu iyan na to nani puang kapenombammu usolang kotasu. Susi motola na pogau puang kapenombammu lako mintu bangsa tumekataku. Ondong pila na suwa puang kapenombammu tu tabuan balo lako tau iya to salako minda-minda tu toropa
sa iya tu to umpembuniang ko lamangsan. Da mo maparondo ungkataku itu tau iya to. Belan na iya tu puang kapenombammu den musisolan. Ia mo tu kapenomban pasarongan siya metakuran. Masay-say tu puang kapenombammu laun nula itemintu bangsa jo tingayomi. Da mo madomi usanggangi kumada anataru buda tu olo-olo masuru dio kalemu. Susi mo to tu puang kapenombammu la usorong itu tau iya to may lako kalemu. Siya la uramba tongan ni sa lako mangsan tu tau iya to. Ya tu may datun na nasorong tamakuasammu. Muurungan umpaade itu sangan nalan may nasambo langi. Moy misa tau tang naat taun niya ko sa lako musanggang inasang. Ia tu rapang-rapang di podiata di paana lami balah. Ia tu salaka sia bulan jo rapang-rapang di podiata ia to daamu kailui. Sia daamu alay mo po apa. Kumada anapoya ko. Belan na apa ia to megalian di olona puang kapenombammu. Daamu bay tama banuammu. Tu apa megalian. Kumadaan na pepayui ko. Susi tu apa ia to. Lamu kagalitongan tu iyan na to siya mukagigi. Belan na pepayuan tu apa iya to. Rampo randan na kada kaborok na puang paapakilalan na to tumampata. Lako taun na Musa, naparampo lako Musa, la di paapisanan lako to Israel. To nalompasaka kalena, tu to Israel, lamentama tondok tumangka na alu puang matua. Ya matu tondok kanaan, tondok mangka na pasaka puang, napilih puang, nadulu puang, narak tak puang. Laka to Israel. Lante Pak Basan tumangka tabasa, lata pongok lansang buku kada, kuasan na puang tumedoloan. Den misa tuna dio may Thailand, iate tuna iate dio na misa anak datu tu butung na penasan ni dikataw tu katuan na. Iate anak datu iate disanga di Pangkorn. Iato ambe na disanga Fajira Longkorn. Ba tu yan na sa aburan kita inde toraya biasa dikua iato sa aburan na tinde ambe na disanga Datu Rama maapesang pulona. Jadi atu gelarna ba atu sanga datunna butung dipasitende diata tuna penombay. Ia tindo na tinde pia disanga Sri Resmi. Matumbay na butung na penasan ni tau tu katuan na. Padahal ia tinde pia iate ia mula untarimay tuteken kadatuan. Sabak ia manda anak muane dadi. Lante katuan paarapuan na kadatuan. Dadi atu tunaan na ya tinde pia dadi tahun duang saabu apa na dadi. Ya tahun nakasera mo tahun na sabak ya tindambe na Buda Minanga. Ke kita toraya Buda Minangan na. Nasusi mito iate Indo piana datu sidakaran bang lalan. Kumamba na kuan na iya tinde te may bayne iya diangka datu bayne. Ko di pokondi ikada iya tinde Indo na di Pangkorn di dakaran lalan. Saya lako marusa atau tulan kadatuan saya lako makumbongan tu tahun na diala tu karatasan kumayate Indo na datu mangura. La ditasui lan may tongkonan layu kuna datu. Ia ton na mangka tu karatasan ia to mapa adik di kapenana tinda datu mangurah. Manek kasera taun na. Ia ton na mangka mo to latasu mo tindo na umpemboke tongkonan layuk siraka ami indo na. Manek kasera taun na. Ia ton na pemboko imindo na randuk bang mo to tuta untiroy tu katuan na tinde datu mangura umba na kuat tu agan katuan na.
Manemang kate den disura nakua Mario di kaatinde datu mangura. Tangnya belanna taek kasugiran dian nanni. Tangnya belanna den taula sondai unno okoi kadatuan. Tangnya. Apa nakua tau Mario di kaana belanna taek na lobo. Lan pa panunduuna indo da dianna. Saba na pelalandu kana kaya tinde ambe na tinde datu. Tak edu kana kamaya itongan ni tinde anak na siabati na belan na buda minangan na. Na kaya tu penan na ambe na butung la ala ko ya te minangan na pirade. Iha mo to latanay melada la ko kita solanasang ulendi ipekutana. Naumbadu ka susi to katuanta susi misa taon na puang matua. Tak siara ka na butung marasan ki susi tinde datu mangura. Sitongan na buda angga, buda iyanan, buda kasugiran na ampui. Ya tu kasugiran ambe na nata sere to manarang nakua 600 triliun. Jadi ya tinde datu ya te disanga salamisaan na datu sugi lan lino 600 triliun. Apa matumben na ya tinde anak na butung tuo lan aagan masusa siya tayo na masanang. Ya matila tanay melada alako kita solanasang kuma apa sitongan na tu di poparanno siya di pomasanang unolay te katuanta. Susiduka mo to Israel tu kadan na puang matua mangka tabasa lan mabong ito temo. Yan na paatangaan na to Israel, pembuda umpake paatangaran tolino, paatasere tolino, nakwa nang tay antala umbelay untaloy, teto maatondok lan kanaan. Bela na direken, yan na dilise, mandulosong tu bilangan na, mandu pirade tu rekenan na, tay nala ditalo. Pasangan na to Israel. Nakwate lan paabasanta, yakelan ni penaam mumukwa iya tebang sa marapuan na ako, umbalaku ka unula ilan may tondok na. Pekutana iya tenen ne duka biasa dahadilan katuanta solanasang. Yate diumay, maadin matanga kiton na marasan tesaki maposanga-sanga. Mangeke butung patalo, butung nabambangan ki, butung nasongkang ki. Mekutana ki kumua latalambi siya para kalakot te bulan 12 latanay umpeng kilalay allo kadadian na pong Yesu. Na butung meruku te saki, butung metaloy te ramun. Apa sulu solanasang tomatuangku tu di pakaborok lansangan na puang tapong Yesu. Totemo tanggalak talu. Randu kumo diangkaran bay buda mo temitoruan nindo. Marasa nung karaga de panatal. Lama kampa miki mben na dending kiringi. Marasa mo dipasang sulit may pohon natal duluongan banua. Menda ditanda pangakuan kuma kure sumanga apuang mirondongkan. Kure sumanga apuang kuasami medoloan. Susi kadan na puang matua. Lako to Israel ton atu yato. Nakodaan na yatu bilang ngamu mureken. Daan na yatu kapirade samu musatuan. Sanga dina lamu kilalai, lamu tanga-tanga, lamu kanasay kumayatu kuasan na puang matua, mangka me pakaboro, me pasalama, amuti lendok do may kuasan na datu Mesir. Ya tu Firaun. Ulamban ni tasik tebrau, ulamban ni padang pangalaran 40 tahun na. Ya te kuasa iya te tula na kilalay to Israel, siya kuasa ya duka mote lata kilalay solanasang. Pembuda biasa mataku ki siya magiang. Pembuda ki mekutana. Lata lambi siya paraka, lagan na siya katakande. Umba susi tu katuanta, umba susi tu katuan na bati ita, umba na kwatu don agan katuan larampo. Panakwatu puang matala kato Israel, ta anay kolon tangaran itu iyan na to. Ditira tu paabasanta. Ayat 20. Ondong pila na suapuang kapenombamu tu tabuan balo lako. Tau iya to. Saya lako minda-minda tu torro pa. Saya iya tu to umpembuniang ko lamangsan. Daamu maaparondong kataku. Kuasan na
puang medoloan. Ia mo to tulata pake ungkure sumangai teka tuanta saya lako totemo. Ya kelama tanga aki susi tonina tuna aku pokada. Anak datu. Ya mola untoi kadatuan jo Thailand. Sugi tu ambena. Tang napura tu kasugiran na iyananna. Anna ratu triliun. Ya na disukalan kasugiran na toraya ya na misa triliun. Sang saabot tedong saleko. Kesi misa miler misa tedong saleko. Lenduk budan na kasugiran na. Apa na di kanan di katau tindi anak datu. Na di kanan na kota di kanan lobo lan pa kaboro na tomatuan na. Si kambela si toyangan di pasisarak indo na. Ya mo ton tadi pakilala lako kita solanasang kumua. Ya tulo nolete katuanta tangyaman da iyanan. Tangyaman na kasugiran, tangyaman na kamanarangan, tangyaman na kapaisanan, tangyaman na kadenan. Lata satuan unolay te katuanta. Na aday puang mata tuto Israel na kwada na yatu bilangan mo musatuan. Daadukan na yatu bilangan mo tula mo na suka itu mamasena puang matua. Sanga din alam mo kilalay. Umba na kuwasan na puang matua. Umba na kuwa mamasena puang matua. Mangka napapayan lako kalemu. Si taru na mapakilala tu puang matua na kalamu kilalay. Ya mutama tu tondok mangka na alu puang matua lako kalemu. Da mu alay, da mu puapay, tu rapang-rapang di podiata napa tu tomak tondok do kanaan. Ya tu apa ya to migigiran, ya tu apa ya to tang napuray puang matua, lamu bala tu apa ya to sabak pepayuan lako kalemu. Apa enggak na te kada iya te lako kita solanasa. Lamentama miki siya marasan ki mentama unolay te taun kaparanuan na puang. Bulan 12, buda penanian Natal marasan di popenani. Tanay mengkilala kuma kure sumanga puang to siapa kan. Kure sumanga puang mi bempakan ni kamatotoran. Unolay te katuan pak kamasyami. Takilala itu pak pakilalan na puang matua. Kumaden apa nakagigi puang. Taen talo saton manay temi apa dio kaleta. Kamanarangan, kapaisanan, kadenanta. Apalah suleki mengkilala to temo. Kumaya siya anta tuwa pa. Ya siya anta lumingka pa. Belan na mama sena puang matua. Tumedoloan siya may pakaboro. Salama umpaparano mama sena puang. Salama tontong umpakaraya puang. Siya kilalay kumua. Mama sena puang tumedoloan. Amin. Sungguh indah firman Tuhan yang telah kita dengarkan bersama pada malam hari ini, yang akan terus mengingatkan kita untuk menjalani kehidupan kita di tengah berbagai kesulitan-kesulitan yang kita alami. Tetapi kita yakin dan percaya bahwa Tuhan akan selalu ada di depan kita untuk menolong dan terus menopang kita. Saat ini saya mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Pendeta yang boleh menaburkan firman-Nya pada malam hari ini, yang sungguh menguatkan. Kiranya Tuhan Yesus akan senantiasa memberkati Pak Pendeta dalam melayani Tuhan. Kure semangat. Kure semangat. Dan kembali saya mengingatkan Bapak Ibu Saudara-saudara yang rindu untuk kita dukung bersama pada malam hari ini, silakan menulis pokok doanya dalam kolom komentar live pada saat ini atau melalui hotline Soludio Rantepao di 0822 1913. Dan sebelum kita masuk ke dalam doa syafaat pada malam hari ini, kita kembali mendengarkan pujian Hidup Ini Adalah Kesempatan.
Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Jadi berkat. Maka bikin apa matoto penanian tumangkana parampo anak ta siluk ta kumete katuan ta lana pake pong matua mendadi lalan pasake lalan kaparanuan lalan kamasandangan belan na tuoki lan pak kaborok na puang tuoki lan mamasen atau tumampata. Tak na di kanan tu katuanta susitin de anak datu muane dio Thailand. Tanah kembak tu yanan na. Tang na pura tu kasugiran na. Panapa di kanan di ka atau na kuah tak di ka na lobo. Lan pak kaborok na lan pandaranan na. Tomendadian na. Apa eti kita solanasang. Susiki to Israel. Nadarana ipuang. Napakaborok to tumampata. Nenek inasaladan tang tore me pakaborok to tumampata. 5 mawatang na, 5 matoto na, umpakaborok ki. Usi solangki, urondong ki. Salah koto temo mentama ki bulan 12. Latane umpeng kilalai mamasena puang matua, tonna dadi tamalan telino. Rampun tung kanan ki, undah kaki, umpama datu katuanta. Tapaparan itu iyan na to. Taanga itu puang matua. Tonto metaranak. Tapatongan itu puang. Nenek mesaladan. Lan minto allo katuanta. Lako to matuangku. Siuluk solanasang. Tulan agan kamalaman batangkale. Marasan di kamayai di panundu. Lan pak kaborok na puang. Lan mamasena puang matua. Susitu to matuanta. Nenek na Delviana Meliana balik. Jong padang sapa lan kamalaman batangkale. Bapak Yusuf Uda, Rande Salu, lan agan marasan di kamayai duka. Ibu Yudit, marasan di kamaylo makale. Anak Gava, marasan unolai terapi. Nenek Fian Yomangkasa, Ibu Marnita, lan duka agan di kamayai. Mama Monda, marasan unolai masa terapi. Ia tu ima andi lolo
lan allola dipatula ko tanggal karua bulan 22 lo nolai operasi dan nau paanna lumingka melo sule maleke sule matoto ta pasamendu itu Bapak Indah lan agan totemo di kamayai anak Pak Kaboro Tiara Sola Rafael marasanduka di kamayai nah Bapak Paulus Patiallo lo banu apa dampian lo laki padada lata kure sumanga tarande pole paraya duka tu kaparan nuanna Bapak Penatua Abraham Umbas dan nomo ampo ia teh batik taruk bulan di kure sumanga di pole paraya batik batu ampo mak pentalun salama si tarukna mak kure sumanga aki diona anak Pak Kaboro Celia dalam di allo kadadianna 10 tahun nah ta kure sumanga dukai tu Emanuela Trisa Sola Infantri mangkamo unikuti tes CPNS tahap kedua kure sumanga mama sena puang ta pasama yang dukai ine palangi tu la unturu duka tes CPNS Joyayapura Masiang tahap kedua dan nau pak nama sena puang maadin temai batik ita lulus saya temai sunu uta tu marasan duka undaka zaman pengkarangan mangka si tamu temai tola untarimai dan nau pak na tarimai ulen di mama sena puang pedulun na pasakena tatu mampata ta pasama edu temai batik tu marasan mak semester saya temai batu pira-pira pengkarangan ia matu Bapak Simram Toraja lan katuanna pengkarangan Pak Kamayan katuan tananan dapo siapa sanan tengko saya teme toruan tomatuanta toruan tomenda dianta tonton lata poparan nutu katuanna lata kamai lata kananai netemi katuanna menda dirongko lako mintu anak ampo siabati taruk bulanna sia lata pasambayangan duka tatulak lan pangando ia metu mintu Pak Rapuana almarhum Bapak Daud Pongsapan la nakadutuk kami puang matua nataranak pasakena atau tumampata mereka na ia temai agan kamatian dadi lan katuan atau mak rapu pamasena puang matua tontong metaranak sia bak tu pira-pira tahun na puang Pak Rapuan tulalu agan katu mangiran belan nana pemboko itemai to umpakaboroi may kami tama sambayang. Kisa abu sanga madatumi puang ambek mamase puang tontong mak pakaboro liu makaritu tulako kami mintu panampami. Mangka mo kinanung tu kadami o puang diona kuasami. Diona pak pakilala pak pakanan mi lako to Israel ulen duit tau mi Musa. Kumua tangya kama totoran kapai sanana to Israel tulana satuan. Sangadin na kuasami o puang matua tu tontong metaranak mekulambu taruno. Ya duka mato opuang mato ala sule kikilalai ki patongan ki kanasailan katuang ki kumua. Tangya ianan kasugiran tula mendadi penggaron tosanna katuang ki. Sangadin nama masemi Pak Kaboromi siapan daranami. Ya mato tukianga puang kuasami tula medoloan. Kuasami tumangkom pasakekan. Kuasami tumangkom pakaborokan. La tontongkan mi parakai. Tontongkan mi daranai. Sia tontong mi pakaboro. Kitu ololang marampak do te kulit na padang susi misa anak mi. Kitu ololang marampak do te kulit na padang susi misa tomang kami pasalama. Kure sumanga puang ambek mamaselan kadatuan suruga. Rampokan ni usorong bak tu pira-pira tomatuang kisiasang siluran. Tulan aagan kamalaman batang kale o puang matua belan nasaki siaramun. Paki sorong kamu puang sumpu mamase sak palabuda. Laumpataranaki kuasami tu tomina tilendok jome saki ramunna. Tilendok jome kamaramunanna. Tilendok jome agan katang na belaanna. Puang ambek mamase den temi tau milok nolai operasi. Kisorong duka puang nolai lan Pak Kaboromi. Na olay marampai o puang nasule maleke sule matoto temi tau mi. O puang ambek mamase lan kadatuan suruga. Kimak kure subang duka temi Pak Arapuan tumang kami Pak Kamasian temi bati. Taruh bulan lan katuan tananan dapo. Kure sumanga puang matua den temi anak kibati iki tu ganna tahun kadadianna. Kure sumanga puang lami taranak lami pasak kemi pakaboro lan katuan nalobo kasar le marampak temi bati. Kure sumanga duka den temi bati o puang taruh bulan tumangka unikuti ujian CPNS tahap kedua.
Kure sumanga tu memintu apa mi pak kamasean. Kure sumanga po ada naupa mi taduan ni. Mi parokoi 5 mamasena temai taum mi anak mi bati mi. Tu pak kaboro mi tu pasak kemi. Dan duka tu lama ujan mas yang Jojaya Pura pasak ke puang pak kaboro i. Nia temi bati pantala untarime opuang matua. Teme apa na anga yamu tu zaman pengkarangan. Teme bati, teme siunuki, teme adingki. Tumang kaduka opuang maton nikuti temai unturui. Tumai tes jolu perusahaan lami pasake. Na ya temai anak-anak mi puang matua untarima pasake mi. Ya teme taruk bulan opuang matua untarima pandaranam mi opuang. Kure sumanga duka teme anak-anak tomangura. Teme kombongan inderan tepao. Tunangkaran ni teka menomban tontong di pogau diangkaran opuang. Lamen dadi rongkok pasake. Lamen dadi aagan mine umpapayan itu kuasami opuang. Tuna kamali siana anga buda tahu. Kipas sama yang duka mati olo malak bi'mi. Temi torwanto matuangki. La tontong mi pasake nama sandang paranu unolay katuan. Nama sandang paranu unolay temi tumengkana mama semi opuang. Tenduka motoden temi paarapan lan aagan kamasusan. Kisorong tamalima kuasami. Lami daranay solanasang. Lami kadutuang gamairi temay keluarga toma arapu. Nalanto mintu na to opuang. Sangam mi tontong na kilalay. Kuasami tontong na anga. Siapa darana mi tontong lami papayan opuang. Puang ambek mamase. Dempi mani tu na kamali taumi. Lana pesa bian mati olo malabi mi. Lana porampo taumi susimisa tomi pakaboro. Perangi opuang. Perangin na pantan umparampo taumi. Tudio na to. Puang ambek mamase lan kadatuan suruga. Dempi mani palakun na taumi. Mamali na taumi tulan na parampo mati olo malabi mi. Tang sundun pimani o puang matua. Na parampo taumi tu mamali na. Kamu puang tontong mandarana. Untanding talinga taumi. Umpalidan ni pak perangimi tu mamali na tomi pakaboro. Tarimakan o puang memase. Tarimakan o puang mata masambayang. Lansangan na puang kipuang Yesu. Tumangko na dekan masambayang susi tunakua. Uambe ki daw suruga. Kipalaku ana dipakalabi tu sangami. Ana patalo tu parentami. Ana dadi tu pak poreami lantelino susi daw suruga. Bengkan silasana ki kande allo iate. Siapa de tu salabudangki. Susi kami pagari salana to kasalan lako kaleki. Siada miloran kan diroso. Sangadin narinding palakan. Dak narandan kan di atabulituk. Bela na kamu nampi parenta. Sia kapan? Sia kamalakbiran saya lakona. Amin. Sungguh luar biasa kesetiaan kita pada malam hari ini. Pada saat ini saya akan menyapa Bapak Ibu Saudara-saudara yang boleh terus mengikuti ibadah pada malam hari ini. Saya mengucapkan selamat malam kepada Ibu Martina Sampe Kombang, Bapak Samuel Sampe, Bapak Daud Barung, Ibu Yasolina Pamean, Bapak Reinhard Prasetyo, Bapak Alexander Payung, Ibu Delviani Meliana Balik, Ibu Arta Sasta, Bapak Stepanus Sape, Ibu Margareta Panggalo, Bapak Yusuf Uda Randesalu, Ibu Bertin Gasong, Bapak Hendrik Lebang, Ibu Yakoba Rambak, Bapak Simon Malewa, Ibu Yuli Tandi Lakbi, Ibu Justin Sampe, Ibu Adolfina Pasang,
Bapak Simon Kota, Ibu Natalia Datuliling, Ibu Damaris Rangan, Ibu Yudi Antang, Ibu Hermin Bane Parimpung, Ibu Asmin Rante, Bapak Petra, Ibu Mariana Langsa, Ibu Marta Deli, Ibu Dina Parapak, Bapak Gayus Lebang, Ibu Venti Frianto, Ibu Edi Ningsing, Ibu Kristina, Bapak Simram Toraja, Ibu Nelly Paliling, Bapak Yakoba Rambak, Bapak Eper Tando, Ibu Eris Natalia Pabate, Bapak Dadang Randa, Bapak Restawila Tandilobo, dan Julise Napi Tupulu. Terima kasih untuk kesetiaan kita pada malam hari ini dalam mengikuti ibadah lentera malam. Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita, dan sekali lagi kami mengucapkan kure semangat Pak Pendeta. Kure semangat Untuk pelayanan pada malam hari ini, puang tontong urondong kami. Kure semangat, amin. Dan saya mengucapkan terima kasih juga kepada teman-teman yang boleh memimpin kita dalam pujian pada malam hari ini. Tuhan Yesus memberkati, dan terima kasih juga kepada kita semua yang boleh memberi diri dalam pelayanan pada saat ini. Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita, dan kita akan diiringi dalam pujian Tiap Langkahku yang akan menutup ibadah kita pada malam hari ini. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggiku dihantarnya, hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku di tengah badai dunia menakutkan. Hatiku tetap tenang teduh. Ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggiku dihantarnya, hingga sekarang